fia whaafelo I atu I lau whaafonga angai le nei fo I tae au mā lo le folau, alo mai o Talala Radio Samoa. Tō mua atu I talo tae au. Ma walunga le lamatia o le tele o matawhanga au kilani o na ua filo ngia I o taota, ma o le ua o I lava I na tāpunia nisi. E tu sa male lua spun male lima matawhanga au kilani e tu ufa atasia talo tae au le ufa ailonga. Wa ma walunga le lamatia ma ilunga le upenga tawha ilangi le safe swim e ma fua lea I le tele o le o taota walu iai. O le tele o matawhanga nei o lo o si o ai North Shore ma o matawhanga Takapuna, Milford, Browns Bay, Malong Bay, le ufa ailonga ina wa le saunga le mui se ta ele. Ai I matawhanga o le ua tāpunia ma fua I o taota mai fale le ta ua. E au Hearn Bay, Charges Bay, Home Bay ma te tinana leo o tāpunia. Wa whautu ai nai ma tangata o lo wha asauni e anga I ma tāwhanga e siaki mua le upenga tawha ilangi le safe swim ai e le io mo le nofo sila fia ai mai se o le mauti noa o le saunga le mu. Wa wha asolo neiso e suenga I tutonu lava I o le timu wha asanga I le whanga maa telefoni tau ngō fie le ana mafua I ona mu le whale I North Shore au kilani. O le whanga maale nei e whaapea na mu ona o le mea na tuuai ma o le ana ova le vevela ma mafua I loa na mu. O le pō lasto ona I le so luas pa le tolo Novema. Le e whaapea na mu wai ma ua whaali ai le so o upo le timu le popo le tele ona o le mea o tupu. Ai mai le ofisa o le tinei mu. Whautua ina tangata e whawhanga telefoni I lunga o se mea le whaatitele ina I le vevela ma toe o atua I se tūlanga I ono tūla I mai eise I si mu. O loo matua I mausa li le whaai unga le taita e le Labour, Chris Hipkins, la tau te le langolangoina le Orcas pe a whai ai tū mai. O saunoanga nei a Hipkins ana nafia o saunoai le Koniferenisi wha le tausanga le pātia le Labour. Ma ele ngata I lai le lefi o fiatu le Orcas a o le whale mai I Dunedin, ma isi whaai unga I toe whaatula I mai eile atunu. Ta waifo I Hipkins lona loto tele. O le aia taita ia le pāti se whaingo le aia mo motu wai le na o le tasi le paia inga le National. Ma a whaia e tupu I le pāloto o le lua whelua ono lo na winga. Wa tu sia I tala whaasoro pito. Wa manino mai ei fo I saunoanga Hipkins e le to e ngā lulue ma le New Zealand First Winston Peters. To e fo I mai ei le Orcas le alava e le o langolangoina le Labour o se tasi le neo whainga whaapaanga o lo whinau mai ei le to o tele ia wha o ngā le pela lo na lua. Po o le pela le nei e wha asoa I aita kono losi le vawa New Zealand, ma atu nu e ei Ausitalia, Britania, ma Amerika. Sai mai e leo le to asfulma le lua, ma toso wha amalosi mai ta avale e tolu fe so o tae ma wha atasinga Kengi Nelson. Wha atasinga lava fo ile nei ana nafi na tu atu wai ma pepo wha asalanga I seria ma le se lau valu se fulu. Ma o le whaia lava o tō ni ngā kengi no fuanga whaitele le ua whaasa le mafuanga. O nisi na toe maa wai o le ua solia I a inga lo tatala I tua. A o isi, o le tāngo fia o fuala au whaasa ina ma le awata avale soli tū la fono. Whaata singa le nei a kengi na whaato a wha umana nafi ma o le ana whai mai iei ma le ofisa leo. O le a iei pia I lea no fuanga sa io o mai le so ina ia mauti noa le saunga le mu o tangata. Ai mai tangata Nelson o se fianga le iei o leo I lea wha moe mo le mauti noa o lo lātou saunga le mu. Matala wha aiu, tasi lei tū la talo na lele I lunga le ele wa lele le e New Zealand toe tū lau ele ona o le wha le tono le afi. O le whai ngā malanga le nei sa mai Wellington e wha moe mo sini au se tālia pe tai, na toe tū lau ele muli ane au kilani. Wha maoninga le e New Zealand na nafi. O le wha le tono le afi le mafuanga ma o le ana toe tū lau ele saunga le mu le te o le lima I le afi au kilani. Wa wha solo su e suenga ma o le afu ina toe wha tūlanga isi whai ngā malanga e wha awa ua tuai au se tālia pāsese a afia. Wa wha awhetai ai fo I le kamupani wa lele pāsese I le lava o le ono sai. Pai ua tuai Talala Radio Samoa, manu ia tele le amatanga o le neiva yaso.